मसक येंबदा यामना थीबा ओजा अमना जेसनबु अंगांग ओइरिंगैदा लाइरिक लाइसु तंबिरखी ओजा असिगी मसा अमसुंग मखोंगसिंगदु अंगौबा सगोल अमगी अदुगा मकोक्तगी मख्वांग फावबा अदुना ताइबंग मी अमगी मोंग वतौ लवी हाइरिबा ओजा असि ग्रीक सिंगी थाइनगी वारिदा सेंटुर हाइना खंगनबा जीबा अदुनी ओजा असिगी मिंग चिरन कवि महाक यामना ममिंग लैबा ओजा अमा ओइरमी चिरन्ना महाकी पौरा मचा हाइबदी सेबोकसिंगदा अनाबा लायेंगबा थांगता पुंग इसैना चिंगबा मियोइबगी कानबा विद्या पुनमक तंबिरमी जेसन्ना पाखंग फारकलबा मतम अदुददी महाकसु विद्यासिंगसी निंगथीना हैबा मी अमा ओइरे जेसन मालेमसिदा मराइबक चांगेंगबा मपान थोरकले महाक निंगथौ एसन्ना पोकपा निंगथौ मचानी हाइबा खंगी चही कया ममांगदा नमथाक हैबा पेलियासना महाकी मपाबुंग एसनबु तांथोकपिरगा महांगना निंगथौ ओइना पानखी हाइबा जेसन्ना खंगी सासिन्नबा निंगथौ असि चैराक पीगे अदुगा महांगना फंगफम थोकपा निंगथौ खुबम लौरगा निंगथौ ओइगे लेपखी महाक चिरलदा ताकलमदना अयिंग असा लेनबा याबा कई मउन अमा मरेंग बांदे यानसिले अदुदगी मखुत अनिदा ता अममम पायरगा खुंगंग लाना थोरकले मपाबुंगना सिजिनरंबा सनागी फिता लोनबा खुंगुप अनिदु तोंसिलगा जेसन थोकलखी महांगना ओयेत अमत्ता हन्ना येंगदना करीसु थौसादना चटपा उबदा मियामना महाकपु येंगनखी खरा चलगा इचेल कन्ना चेनबा तुरेल अमा मांगदा थेंगनरे उसा कया सन इरोय कया इसिंगी इरैना पुदुना चटपा उरे ही तोंगदुना तुरेल अदु लांथोकपा ngमगनी निंगदे ओंथोकपनिदा तुरेल मचा असि फावबा करमना लांथोकनी खंगदबा जाला पाखंगसिबु नत्रगा महाकी खोंगुप अनि असि इसिंगदा चोरहनिंगदुना तौरिब्रा महाकी मखोंग मरी पानबा ओजा अदुना मनंगंदा तोंगहल्लगा लांथोकपिरबसु फगदबा नाकलदगी खोंजेल अमना हायरई जेसलना तुंगलोमदा येंथोखिबदा हनुबी अमा लेप्तुना लैबा थेंगनरे मकोक्ता उसेक पानबा चैसु अमदा ngatharaga हनुबी अदुना मंगोंदा येंगदुना लैरंबा उरे उसेक अदु कोकिलगी मवोंग माली हनुबी अदु यामना अहल ओइना उरे उनसा खुइजिले अदुबु ममित अनि अदुदी छनलाबा अमगी ममित गुमना चावी अमसुंग इरंगलंगी मतम चादना पानबा कफोय अमा मखुत्ता पाई अदुगा मनाक्ता वाहोंग अमसु लेप्तुना लै जेसन नहा कदाइदा यौगदौरिबनो हनुबी अदुना हंगी हनुबी अदुना महाकी मिंग खंगलंबा अदुदा जेसन इंगंगक्ले अदुगी सुमथक्ता इरंगलंगबा महाकी ममित अनि अदुना महाकी हौखिबा हौजिक ओइरिबा अमसुंग तुंगी पुंसीबुसु खंगबगुम तौई अइहाक एल सटके तौबनी जेसन खुमी लौनम हैबा निंगथौ पेलियास तांथोकलगा अइना फंगफम थोकपा पाबुंगी निंगथौ खुबम लौगे चटलिबनी अदु ओइरबदी फरे नहाक अइबुसु ननंगंदा पोरगा तुरेल असि लांथोकनबा तौरो अइहाक अमसुंग अइगी वाहोंग अइखोय अनिसु तुरेल असि लांदबा याद्रे अइहाक नंगमगदबा ओइरबदी अइहाक सोइदना नहाकपु लानबिगदबनी अदुबु तुरेल सिदी यामना इचेल कनबा तुरेलनी अइहाकना तुसिनबा तारबदी अइखोय अनिमक थवाई मांगनी अइदी नहाकपु इनंगदा पोदुना पुजबगी पांगलसु लैगनी निंगदे अदु ओइरबदी नहाक निंगथौ पेलियासबु तांथोकपा ngambagi नथौना लैगनी निंगदे मपांगल लैजद्रबी सोलबी हनुबी अमबु नहाकना मतेंग पांगबिबा ngamद्रबदी नहाक निंगथौ ओइबदबना फै मथौ ताबा मियोइसिंगदा मतेंग पीबीबा ngamद्रबदी निंगथौ ओइबगी करी कानरिबगे नहाकना ngamरोय हायरगदी अइहाक इतोमता लांथोकनबा तौबा हायबदुनी हनुबी अदुना मखा तारखी हनुबी अदुगी वाहै सिंगदु तारगा जेसन इकायदे असोनबा मियोय सिंगदा मतेंग पीबीबना महाकी मथौना उत्पगी खुदम ओइगदबनी हाइबा महाकी ओजा चिरन्ना ताकपीखिबनी नहा ओइरिबी नुपी सिंगबु इचन अमगुम अमसुंग अहन ओइरबी सिंगबुना इमागुम इकाय खुमनगदबनी हाइबसु तंबिरखिबनी जेसन खु सौना फमथरगा हनुबी अदुदा मनंगंदा तोंखटपीरो लांथोकपा ngambara yengjarage hairami हनुबी अदुना चिंगनगनु अखोइना इराय लाइना तुरेल असि लांथोकपा ngamgani असि हायरगा जेसनगी
ngaksamda makhut ani aduna konsile ngasai wahong adusu hanubi adugi lengbanda tonglare makhut ani da pairiba ta ani aduna khal oiraga Jason turel aduda kumtharakhi khara khara kumtharakhiduna iya yausinkhre turel gi iraina Jason bu laksilagi matagum sapu kanna chensilakhi loinana chawraba masa mareng panba ujau amasu mahak tamna paisilakhi laibak phabadi ujau adu leithoktuna chenthakre adubu tanja aduda Jason gi makhong ani du nung marak aduda lausin khibadagi mahaki mapabungi khongup nama ama lehore Jason na aidi mangjare dana haina laurakhi mananga da tonglibi hanubi aduna Jason da kaidore hangi khongup nama ama lehore Jason na khumi khongup nama yaudana ningthau Pelias ki Raj Darbar changlurabadi aibu miyamna thina nokna khiba tare waruranu Jason maduna nahaki laibak phabagi maram oibasu yai mirol khangba uyung pambina wari sarakpa pakhang adu nahak oiba tare hanubi asina haiba wafam adugi artha karino khangning labasu Jason ngamlaba leirai kakhatnaba laknabada hangbagi tanja phangdre hanubi aduna mananganda tongkhat khibada Jason gi mapangal hanadagi hengat khibagum tawi mahangna leirai mathakki napi mathak aduda hanubi adu thangthabire nungsiba mijengna Jason da yenglaga hanubi aduna hairakhi nahak matungda nahakki hanagi khongup adudagi hena phajaba khongup jura ama phangani ningthau Pelias nahakki ahangba nakhong adu ubada kibana thak nikani mangda uriba lambi sida chatkhro nahakki yaifaba oisanu aduga nahakna ningthau oiraba matam aduda aibu ningsingla u wafam khara asi hairaga hanubi adu harauna mahangna chatkadaba maikei pangna chatkhi hanubi adu chinglemi lei masijagi mong matau lawi wahong aduna masa mareng phandoklaga hanubi adugi matung inkhi numit kharani matungda Jason Els kauba lamdam aduda thunglare mahangna changlakpaga sahar adugi mi singduna khongup namata uppa nipa ama lakle ningthauna mahak uraga kari haini makhoi masel amaga ngangnei hangnei lambi masang adum laktuna samudra mapanda ningthau Peliasna amuba san laba ama laida bali tauduna katkadabagi thorang tauriba mafam aduda Jason thunglare hailei katuna irat puja tauraga thangsang haigatuna san laba adu bali taurage haina ek tauba tanja aduda Jason thunglaba ure nahak kanano Peliasna lauragi aduga Jason gi ahangba makhonglomda yenglakhi mafam aduda leptuna leiramba miyamna amaga ngangnarakhi khongup namata tongbani paasi lakle laibau adu sumba tare chahi kaya mamangda asumna laibau pikhi madudi khongup namata tongba pakhang amana Pelias dagi ningthau khubam munkhini maram aduna Peliasna kanagumba mi amatta khongup yaudana mahakki manakta changhankhide Jason ubada mahak chingnaba amasung mi paiba hawi adubu phongdokhide nahak pu taramna okchari nahak ki phijet asina nahak miram dagi lakpani tai nahak ki mingna kari kawi aduga nahak kadai dagi lakpano ningthau Pelias na hangi naha pakhang asina khumi mingna Jason kawi aduga oja chiranda mahai tamba chacharubani chiran gi sisyani tabada yamna nungaire nahak kari vidyadi tamlai aihak yamna khang hairedi haijaningdi adubu adomna hangbirakpa wahang handoknaba honajage Peliasna Jason bu masagi langda thuange khalle hanglakhi mahangna nahakna chairak piba ngamba yengnaba ama nahakki da laklabadi nahak kari tauni Jason na ningthaugi mamit ani duda mahakpu karimnabagi mawong adu ure mahangna haifam thokpa asengba wafam adumak hairage leple mahangna khumi aihangna chairak piba ngamba yengnaba adu awaba tahangani mahakpu sanagi yaumatu laurusu thaudagani sanagi yaumatu lauruba thabak asi yamna awaba amasung khudong thiningai oiba thabak amani mafam khangdaba masak udriba ithat kaya lalaga posak asi lauruba tabani ngasi phawba posak asi thiba chatkiba kana amata halakhide phare adu oirabadi hai singlaba khongup namata tongba pakhang ningthau Peliasna hairaki chatlo nahak sanagi yaumatu adu lauruso
अहाक चचगे जेसन खुमी अदुबु करिगुम्बा अहाकना सनागी याव मतु अदु पुदुना लाक्प ngamlabadi adongi luhup adu aingonda sinaba tabani karemnaba moongda ningthौना हायरगी नहांगना हलक्त्रिबा फावबा आइगी लुहुप अमसुंग फंबाल चेक्सिना थंबिरंगे अहानबदा जेसनना मिरोल खंगबा लायोइरबा उयुंग पांबी मफम कदाइदा लैबा थिरमी हाइरिबा उजाव असि कयामुक चावबगे हाइबबु लम बिघा अहुमदा मसा मरेंग संदोकना हौई उजाव असिगी मखादा लेपलगा मथक लोमदा येंखटलगा जेसनना हंगलमी सनागी याव मतु मफम कदाइदा लैबगे करमना लौरुनी ताकपिरो ngaiak tuminna leiraga ujaw adugi mana singdu tumin wa tanaba hawi adudagi akanba nungsitna humjilakpadagi kholauda hairagi hi saba argas ki manakta challu aduga mangonda nau yankhai panba hi ama sabiyu hayu jesanna sahar chatlaga hi saba argas unare nau yankhai panba asuk chawba hi mamangai da sakhidri adubu argas amasuk mahaki thabak suba thomi singna फजबा ही अमा साबीरे ही असिगी मिंग आर्गो हाइना थोले जेसन उयुंग उजाव अदुगी मनाक्ता अमुक चल्ले अदुगा मथंग करी अमुक तौनी हंगदुरे हंदक्ति उसा अमना जेसन दा हायरगी अहाकपु कक्थलु अदुगा मी अमगी मोंग मानबा मूर्ति अमा सारगा आर्गोगी हिमाय अदुदा हपचिलु मतम अदुदगी हौजिक फावबा हिमायदा मूर्ति सारगा हपनै मूर्ति असिना इसिंगदा हिमाय चुमलगा चली हाइना थाजनै मंगोंदा ताकपिरकपगी मतुंग इना जेसनना मखुत मसा हाइबा उ हकपा निपा अमा नेक्तुना मूर्ति अमा साले उ हकपा निपा अदुगी मखुत अदु मसक उबदा शक्ति अमना लमजिंगदुना पुबगुम तवी मूर्ति अदु फजरबी कोकता कोकथोन हापी ओय थंगबा मखुत्ता चुंगोय पाइबी चुंगोय अदुदा लिलहाना मसम ओइबी मेदुसा हिंसाबी येकपा अदुगा येत थंगबा पांबोम अदुना मांगदा तिंगथोक्तुना लमजिंगबी मूर्ति अमा ओइरे मूर्ति असि जेसलगी वाखलदा एथेनी लाइरेंबी मानबगुम तवी आर्गो कौबा हिजाव अदुगी हिमायदा मूर्ति असि हापचिलबा मतुंगदा जेसनना फजरबी मूर्ति अदुबु येंगजखी हौजिक मथंगदा करी तौगदबनो हाइबदु वा ngang uyung pambi aduda hangluge khalle तंजा अदुदा खोंजेल अमना मंगोंदा हायरगी अइंगोंदा हंगलबसु यागनी मूर्ति असि वा ngangle लाइबक फैदा हौजिकती अइगी आर्गो हिजाव असिना चटलिबा मखै उयुंग पामेलगी बुद्धि लौसिंग फंगलनी ताकपियु हे फजरबी मूर्ति सनागी याव मतु लौरुनबा मपांगल मथौना लैबा पाखंग यांखै कदाइदा थिरुनी ग्रीस की मथौना लैबा नहा पाखंग सिंग कौखलु मखोइना नहाकी हिजाव असिगी ही होनबा ओइगदबनी मूर्ति अदुना खुमी जेसनना माइकई मरीदा पाव असि चेंथोखी निंगथेम मचा जेसन सनागी याव मतु लौब चटकनी ग्रीस की मथौना लैबा नहा निफुमापन थोकपिरउ जेसनगा लोइनना यांखै ओइगदबनी पाव असि हेक ताबगा ग्रीस लेबाकी नहारोल पाखंग पुनमक जेसनगी नाकता लाखी नहारोल सिंगसी लमलाई नत्रगा हिंसाबा थेंगनबदा नत्रगा मसक नायना मथौना उत्पदा सरुक यारुरबा पाखंग नाक्तनी ओजा चिरनगी शिष्यसु यावी हरक्युलिस फाइबोक पोकमिनबा मचिन मनाव केस्टर अमसुंग पोलुक्स मिनोटोर हिंसाबा हातखिबा थेल्यूस अमसुंग अंगावबा सा तेहनबा ngamba बासी खोंबा अर्फ्यूसना चिंगबा है सिंगबा मथौना लैबा नहारोल यावी अथौबा सिंग असिता नत्तना छवोम अमना बोंदा योखिबा अटलांटा कौबा मथौना लैबी नुपी अमसु यावखी महाग असि समुद्रगी इपोम अमदा चोंगदुना चटपा ngami इमुंग मनुंगी चाक इसिंग होनदुना लैबगी महुत्ता छबाव लानबाव चटपदा हेना थवाई यावजबी नुपी मचा अमनी लेंगबांदा मसा पानबा अवांग नुंसितकी मचा अनिसु यावखी मखोय अनि मपादौना मचिन पोमथोकलगा मयादगी कामथोक्तुना नुंसित सिदनबा ngami मखोय सिंगसिगी मथक्ता मथौना लैबा विद्या अमा नत्रगा अमा हेक्ता हैबा नहारोल कयासु यावखी मथौना मरौसिंग लैबा नहा यांखै असिना नौ पायरगा आर्गो ही अदु होनबगी थौरांग लोइरे अदुबु ही अदु चाउमनखिबना इसिंग इयाय यौना होनथबा ngamdre matang aduda himaigi मूर्ति अदुना अर्फ्यूसना महाकी बासी खोंद्रबदी ही अदु इयायदा पुथबा याररोय हैरखी
आर्फ्यूसना बासी खोंगलगा मूर्ति अदुना हिमाई चुमलदुना ही अदु यांगना होनबा हौखी कंफालदा लेप्तुना लैबा मियामना मंगोल ओयु लाउरखी निंगथौ पेलियासदी हराउबा फोंदोखिदे कंफालगी चिंथक अमदा लेपलगा महाकी थमोइदा हौरक्लिबा नुंगलै नुंसित अदुना आर्गो ही अदु मचेत मचेत कायना थुगाई निंखी ही होना होना हिरोइ नहासिंगना सनागी याव मतुगी मरमदा वारी साबा हौखी मखोय मसेल ngangnei mingdi tare adubu masakti ngasi phawba udri sanagi yaw matu hairiba asidi mamangaida awabadagi angang anibu mathwai kanbi khiba yaw adugi matu adubuni yaw asina pikliba nupa macha ama amasung nupi macha ama mananga dattong halaga kolchis yauna thinbikhi heli kaubi nupi macha asi Europe amasung Asia Mahadesh anigi sungdai oiba samudra aduda lukhi मफम असी ngasisu Hellespont haina khangnei mamingna Phrixus kauba nupa macha adudi yaw asigi manangna da tonglaga kangphal yauki kangphal yaurakpada wakhibana yaw adugi mapangal loikhi mathau pangthok lamlaga ngangranaba leingoi mathak aduda aroiba yahip tanki thodok asi ningsingba oina yaw asigi matu singbu sana onki amasung malemsida fajaraba lan amani hainaki mana amasung masa mareng mapung phaba chawraba ujau amada yansillaga mayada mai kapi linjau amana sangduna thamki sanagi yaw matu asi ningthorel kaya amasung mathauna leiba naha pakhang kaya gi kalak mihauningai oiba tangna phangba lan oikhi sanagi yaw matu lauruba chatpa khongchat aduda argohi aduda yawkhiba naharol singduna lambida singthaba yaba mathawna matik magun kaya utkhi Sijikas ningthaubu awaba pikhiba makhut taruk panba hingsaba ama hatkhi mamit ujadaba Phirinius ningthaugi chakluk laktuna chathokkiba Hirpis kaubi masa panbi hingsabi adudagi ningthau asibu kanbikhi aroibada mamangaida yaw aduna kanbikhiba Phrixuski masanipa ani unakhi makhoi anina Jason amasung mahaki loinarakpa singbu sanagi yaw matu thamba kolchin kauba mafam adu yaunaba mangjingduna pubikhi lamdam asigi ningthau Aitis kawi mahak mitrang haibi sarsigi mabungni minungsi leitaba ningthau asinasu sanagi yaw matu lauge tanakhi mahangna Jason da hangki sanagi yaw matu leifam adu yauge hairabadi kari tauni khanglabra Jason na khumi chawraba linjau ama ujau adugi makhada sanagi yaw matu adu sangduna lei aduna linjau asina mi amabu punna hekta yosinba ngami haina tajai karem kathaina bagi mawongda nokmi tawraga ningthau asina makha tarakhi hairiba wa adu achumbani adubu mafam adu yaudringaida nahangna tawpham thokpa thabak kharasu leiri yot chuba balkanna prithaina mai iktuna saba aihaki mayadagi mai kapa sanlaba ani phagadabani sanlaba ani asigi mabukta maifu hawi maya amasung manatondagi mai kamthoki kanagumbana manakta hek naksilubada mai kamtholaktuna ud hekta olali khallu nahak huji kari tawni thauna phaba Jason aigi lambida khudong thiba khudingmak thengnajage lepchari aduna loidri sanlaba ani adu pharaga mareng banda khusu langon pansillaga Mars ki lampak adu khoidokani lampak aduda dragon gi maya hungadabani madudagi haurakadaba khulai paiba hingsaba mayam singdu Cadmus kumna nahaksu thengnagadabani nakhoi naharol jangkhaitana makhoi mayam adu panaba ngamgadra aigi oja chiranna Cadmus ki wari liduna tahanki Cadmus gumna aihaksu dragon gi mayadagi haurakpa hingsaba singdu thengnajaba ngamgani naha pakhang asi thauna phaida mapukningda khali ningthau Aitis aigi mai kapi sanlaba jura adu thorakhisanu yenge phare adudi ningthem macha Jason hayeng asi nahak langol pairaga na thauna udnaba tawro Jason ga Aitis ningthauga wari sanaringai tanja aduda masak matau phajarabi nupi macha ama tangbal gi maningda leblami nupi macha asi Jason gi tung inarakhi mahangna hai aihak ningthaugi macha nupi ni aigi ming Medea kawi
nahangna aibu thajarabadi aihak nangonda angawa sanlaba jura adu karamna laksingani amasung dragon gi maya karamna hungani takpige laman tonchinbak chakjage sak phajabi ningthem chanu adomdi yamna hai singbi mali jadu mantra haibibra aihak jadu hai sumjinba mantra su khangi pabungi machan ine sarsina aibu jadu tambikhi wahonga loinana nahangna turel lan khibi hanubi adugi ming aihak khangi argo higi himaida yauba murti gi machindagi wa nganghaliba adu kanano haiba aihak khangi nahak nathawna leiba oirabadi aihak nangbu nating pangbige mantra chonjilaba molom asi lausilu molom asi nasada taisilabadi maisana chakthek pangamloi mediana molom hapa tubiya macha ama jesanda sinare athengba hing nongyaida mahaka mafam kadaida unagani takpire hairami nathawna leirabadi nahangna sanlaba ani adu nongandringaida laksinba ngamgani jesana mahak ninghanaba tawroi wasakle adudagi mahaka loinarakpa pakhang singduda mamit mana singna layu mathau tarabadi makhoigi mateng lawgani hairure ahing athengbada media haina khiba mafam aduda jesanbu ngaiduna leirami mahangna jesanda thumok ama piri thumok aduda mamangaida ketmasna hingchabagi maya satkhiba singdu pik thana yawi misik miraw khol tadraba sargi lambi na thoktuna mai kapi sanlaba aniduna leiba lampak adu yorakli mediada khudombi thinduna ada leiriba sanlaba ani se urabra cheksilu nahak hek ubada nahak tamna chensilakani takpire mediana piba molom adu jesanna masa pumba taisinduna lakhi mahangna hangi aigi hakchang asi chakti chakthok loiko nahangna singnarabadi chatkranu toklo mediana khumi lamdam asuk lapna sanagi yawmatu thiba laklaga ninghanabagi wafamdi leitre jesan gi mathawna mangkhibadi natti jesana sum changsin khibada musi musi tawba amuk mam amuk nganthokpa maingal ama ure maingal asi sanlaba ani adugi manatondagi kamthorakpa ningsa sorni haiba khangli asum khara khara changsin khiduna u pambi amagi makhada leptuna yengkhibada maingal adu hena mayek sengna ure sanlaba ani duna hondorakpa ningsa sorna lampak adu maingana thalle aduga jesanna lepliba u pambi adu mairi thokna chakhalakle khangawdana sanlaba ani du chongla chongla duna jesan tamna changsilakhi masada ayakpa maisa phaurakhi adubu jesangi masa adudi molom adugi magunna chakthek hanba ngamdre jesan su khudong chabas tanja ngaiduna leire sanlaba ani duna chensilakpa matung inna mahangna makhut jena sanlaba amagi machi aduga makhut oina san amadugi mamai paiduna mapangal thana muktuna leire mahaki mathawna aduda sanlaba anidu lamhenba ngamdre anidugi maidi maisa mangkhre jesanna irai laina sanlaba anidu lengyan hapchilaga khutchu langgon pansinki mahaki oja chiranna jesanbu sambot khoiba tambirakhi mahangna mars ki lampak adu thajana kokton jawraktringaida khoiba loithokle adudagi thabal gi mangal aduda dragon gi maya singdu hunjille manakta lepliba mediada mahangna hangi dragon gi maya singna salaga munduna khawba yadri phawba kuina ngaigadra pangkui kuiroi khulai paiba hingchaba mayam thorak lagani thajana atiyada luton yorak laba matam adudadi lampak adu ngan thorakle ikui hek kuidana lampak aduda ligla marik marik gumba arangba makok mayam thingalakpa jesana ure arangba makok singdu ta kok oina thingalakhi adudagi mathang mathang lanmi singi kokyet amasung mamai leinungdagi thindorakpa ure makhoi singdu makhut jena thangsang aduga oigi khutna chungboi pai thabalna irang langba lampak aduda chongthorakhiba hingchaba singdu akibagi masakni makhoi singsi ngakpi badi yai maramdi makhoi gi mama lejade khulai paiba hingchaba singduna lawraki yeknaba kadaino yeknaba hatke natraga aikhoi sidoke jesan ubada mahak tamna mayam chensilakle thillanu mediana lawraki nung asilang siluk nung aduna paisin khiduna hingchaba singdugi makok chungoi amasung
mayada tharure makhoi masen manani khalladuna hana thinaduna loina sire matau adu ubada Jason di nongningba na loiki ngaihaki manungda hingchaba mayam adugi asiba hakchang lampak aduda isai chaina taduna leire matau adu ubada Jason di nungairamde ningthem chanu media na hairaki maram ikhang hek khangdaba makai sidokpa ngamba miyoi kharasu malem sida leibani nahak nongalaga ningthauda mahangna piba yathang pangthoki hairuro mathangi numitki ayukta ningthau itis pawasi taraga mamai suktoki mahangna hairaki nahakna tomtagi nathauna narau singtana ngamloi ichanupi na mateng pangbibadagi nahakna ngamjabani sanagi yawmatu laurubagi wakhal thadokpa phai Jason mathwai nungaitana amasung sauningna halaki mahangna wafam asi media da tamlare Jason gi wa taraga mahangna hairagi Jason ningthauna nahaki argo hi mai tharaga nakhoi pumna mak hat ka dauri ngasi ahing nongandringaida sanagi yawmatu laurunaba tawro aihak mateng pangbige Jason amasung media ahingi amamba aduda yamna cheksinna urak warak khuru khudak kuntharaga changsin khiduna sanagi yawmatu yanthaduna leiba ujau adugi makha yaukhre yengu Jason urabra media na hanglakhi taramdai korogi mangalgum urak adudagi mangal amangan thorakpa ure Jason mangda changsin ge tawi ngaiko changsin khinu media na khami linjau amana ukhong asi sangduna lei haiba naha kaurabra tanja aduda ngasagi urak adudagi lithorak mangal adomda saji ama chenchin khibadu ujau adugi maninglomdagi linjau amada yotsin khiba ure Jason na mahagi thangsang satoi ngaiko media na khami makhoi anina ngangnaba linjau aduna taramle makha launa kathoklaga makhoi anibu yotsin gadabagi mangak thinjilaki media na khulai thuna chat launa mahangna purakpa hidak linjau adugi mayada langsinkhre linjau adu leimai thakta haithaduna tukhre lengkhidre hatpa nate tumhallibani sanagi yawmatu lautharo thille media na hairagi Jason sanagi yawmatu lautharaga yangna mafam adudagi chenthorakle urak aduda nahan mahangna turel lankhibi wahong loinabi hanubi adu thengnare mahangna harauna nongandringaida yangna hithangpham yaunaba pubirakle Jason ga loinarakpa thauna phaba pakhang nifumapan nau thangatlaga hi hongadabagi ngaiduna leirami sanagi yawmatu ubada makhoi singdu haraubana loire arfusna jantra khonglaga makhoi mayam isei saktuna mayum panglakhi wari asi matang asida losinjare wari asi libada soikhiba yawrabasu tabiriba pumna makna ngakpinaba nolukna haijari mathangi wari thagalakpada khangnabagida channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu thagatjari